Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем. Нуне Красноармейски тӑрӑхӗнче уяв янра хут купӑс савӑнӑҫлӑ тусӑм. Ҫакӑн пек пысӑк ушкӑнпа кӗтсе илни, паллах, пирӗншӗн ҫав тери пысӑк тивӗҫ вӑл. Ак вӗсем Красноармейскинчи пултаруллӑ купӑсҫӑсем, вӑйӑҫсем, аслӑ вӑйӑҫсем.